Tuyagire, ni biki byaranze kahise k'Uburundi n'Abarundi? Tuyagire. Uburundi n'Abarundi ngo bamye bafise kirazira. Tuyagire twumve rero. Kumenya kahise k'Uburundi ni ingirakamaro, cyane cyane kuri twebwe tukiri bato. Bibonye mbwira gito canje n'icundi cumvireho, kandi ngo umugani ntuva ku giti, uva ku muntu. Tuyagire. Harabaye umukobwa agenda kubaka urwiwe, agiye ivyara riramugora, aragenda ararindira nk'uko abandi barindira kwibaruka, birabura. Ariko igihe yasubira kuja kuramutsa ab'iwabo, kenshi na kenshi hariho ishamba yakunda kugenda aracamwo. Ari iryo shamba, ab'iwabo bakamubwira bati: "Muko rirya shamba ntuzoze uraricamwo, kuko ririmwo ibisigo. Ivyo bisigo rero birashobora kukugirira nabi." Mugabo uwo mukobwa ntiyavyumva, kubera ko aho hantu hari hafi yaho yaca kugira ngo ashobore gushika muhira iwabo, abandanya haca. Ikindi gihe niho yagenda kuramukanya kwa se na nyina, asubira aca muri rya shamba nyene. Ashitse muri rya shamba, hagati na hagati muri ryo, yumva akana gatoyi karira, karirira mu ishamba. Areraguza, araraba hirya no hino, araba ko yobona nyina wako, arabura. Aca aregereza, asanga ni akana gatoyi k'uruyoya karyamitse ku mpetso yako. Na mwarya yari asanzwe yifitiye ibibazo vy'uko ata mwana yaronse, agaterera mu mugongo, aca agenda arirukanga, avuga ati: "Ndatomboye, Imana irampaye umwana." Aragenda, ashitse imbere, uko yari yibaza ko ako kana ari akana koko, ntivyahavuye bigenda uko, ahubwo yasanze ari vya bisigo abiwabo bari bamubariye. Niko gutangura kwiyumvira ati: "Eh, vya bintu abiwacu bambuza ngibi biranshikiye." Araheza rero atangura gukoza mu gahogo, avuga ati: "Data na mama bari barambariye ngo ishamba rya Samayumba ntirigenda umuvyeyi, rigenda ingumba." Agiheza kuvuga ivyo, kimwe yari yita ngo ni umwana kiri mu mugongo, azumva kimubwiye kiti: "Uvuze gute?" Ati: "Nyororutsa ndakurye." Wa mukobwa ati: "Noneho birabaye ubugesera." Atereza mu gahogo, avuga ati: "Ngize ntisinzira cane Samayumba, ngize ntisinzira cane Samayumba, nitwashika kwibombo ribombora amagufa, nturunge sogokuru." Kigaca gitekereza, bakabandanya, bakagenda, bakagenda, bakarenga umutumba umwe. Mugabo uko bagenda, kikaguma gikakamira mu mugongo, gikakamira mu mugongo, kirateba kirata isura y'umuntu, kiba igikoko. Agasubira akicuza ati: "Bino bintu bari barabimbwiye, ariko biri bumbere ifuro ry'igiti." Agasubira agatereza mu gahogo ati: "Data na mama bari barambariye ngo ishamba rya Samayumba ntirigenda umuvyeyi, rigenda ingumba." Ca kintu mu mugongo kiti: "Eh, uvuze gute?" Tinyurutsa nkurye. Nawe ati: "Ngize nisinzira cane Samayumba, ngize nisinzira cane Samayumba, nitwashika kwibombo ribombora amagufa, nturunge sogokuru." Kigaca gitekereza, bakaca babandanya, bakagenda. Arenze uwundi mutumba, arumva ko vyanse, aravuga ati: "Ari ugupfa ndapfuye." Arasubira kandi atereza mu gahogo ati: "Data na mama bari barambariye ngo ishamba rya Samayumba ntirigenda umuvyeyi, rigenda ingumba." Ca kindi rero kigasubira kiti: "Uvuze utiki? Nyurutsa nkurye." Agasubira akagihoyahoya ati: "Ngize nisinzira cane Samayumba, ngize nisinzira cane Samayumba, nitwashika kwibombo ribombora amagufa, nturunge sogokuru." Kigaca gihora, akagenda, akarenga uwundi mutumba. Ariko aratamaza muhira iwabo, se niho yamubona. Akabona ariko aragamba ikintu amahero, akavuga ati iyo bija hose urya ni wa mukobwa yaciye muri rya shamba, none yahuye na vya bintu vyahavuye mugirira ingaruka mbi kandi twari twaramubujije. Akaca ategeka abakozi biwe ati nimucane umucanwa mwinshi, muce mufata irya nka imwe muyibage muyishire kuri uwo mucanwa, niyo aza gushika kiraza kumuvako kice kija kuri izo nyama. Ati hanyuma namwe muce mutondana amacumu muce mucice. Umukobwa araza atambuka vyanka nyina ari mu guhwera, aratebaregereza ahashitse ca gikoko kica kiramumurukako, kica gitarukira kuri za nyama kitangura kuzirya. Ariko kubera se yari yabategetse abakozi biwe, baca bakirengerako n'amacumu, baca baracica kirapfa. Sije no hahera hohera uwo mukobwa babwiye ntiyavyumva. Nciye mu burobo nciga urwamvu, nciye mu mahonda ncika ibishakara, nciye mu mateka ncika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ivyiramvyiruke. None soku uwo mugani urimwo inyigisho yayo? Bibona inyigisho ziri ngaho hantu muri ico giti tumejeje kubabwira, nuko imisi yose twogerageza, cane cane mwebwe mukaza muragerageza mukumviriza impanuro muhabwa n'ababakurira. Kubera ko umuvyeyi yarinze akubwira ikintu ati gira iki, abazi ingaruka nziza yacu kandi abazi n'ingaruka mbi yacu. Nico gituma mubwirizwa imisi yose kuza murakurikira impanuro z'abavyeyi n'abarya bose babakurira, kubera ko ibintu bababwiye kenshi baba barabibayemwo, ahandi baba baravyumvise, canke ugasanga nabo barabifisemwo ubundi ibindi bintu twovuga vy'urufatiro bituma bavuga bati kino kintu gikoze kirashobora kugira ingaruka mbi. Baravuga yuko ijambo ry'umuvyeyi burya rirateba, ariko rirateba rikaba bibondo. Mwatahuye? Yego. Murakoze cyane, murakoze kudukurikirana, naho utaha. Tuyagire. Nibiki byaranze kahise k'Uburundi n'Abarundi? Tuyagire. Uburundi n'Abarundi ngo bamye bafise kirazira. Tuyagire twumve rero. Kumenya kahise k'Uburundi ni ingirakamaro cyane cyane kuri twebwe tukiri bato. Bibonye ngira gito canje n'icundi cumvireho, kandi ngo umugani ntuva ku giti uva ku muntu. Tuyagire.